Helo a chroeso i'r 8fed Gwobrau Prentisiaeth Cynghrair Sgiliau Ansawdd. Wel, mae heno ychydig yn wahanol dydy. Y llynedd fe wnaethon ni ymgasglu yn yr atrium ar gampws canol y ddinas Coleg Caerdydd ar Fro i ddathlu llwyddiant a chyflawniadau prentisiaid y Gynghrair Sgiliau Ansawdd. Ac eleni, fel llawer o bethau, rydym yn gorfod gwneud hynny yn rhithiol. Hoffwn estyn croeso cynnes i deulu'r QSA, prentisiaid, cyflogwyr, darparwyr fforddiant, staff, partneriad busnes ac, yn bwysicaf oll, enillwyr y Gwobrau a'i teuluoedd a'i ffrindiau. Noson wahanol, ond dal yn un arbennig. Heno rydym yma i ddathlu'r gwydnwch, y gwaith caled a'r effaith eithriadol mae ein prentisiaid a'n cyflogwyr yn ei chael ar draws cymuned Caerdydd ar Fro. Cyn dechrau'r cyflwyniad Gwobrau heno, hoffwn wahodd pennaeth grŵp Coleg Caerdydd ar Fro a chydeirydd y QSA, Kay Martin, i ddweud ychydig eiriau. Helo a chroeso i'r Gwobrau QSA ychydig yn wahanol heno. Mae'r flwyddyn ddiwethaf wedi bod yn wahanol iawn i bob blwyddyn arall. Na allwn ddathlu'n bersonol heno roedd yn teimlo'n bwysicach nag erioed i gymryd eiliad a chydnabod cyflawniadau ein prentisiaid a'n cyflogwyr a galluogi eich teuluoedd, ffrindiau a staff QSA sydd wedi eich cefnogi i fod yn rhan o'r noson hon hefyd. Hoffwn fanteisio ar y cyfle hwn i ddiolch i chi gyd am eich gwaith caled a chymroddiad ac i longyfarch holl enillwyr heno. Gobeithoch bod yn eistedd yn gyfforddus gartre gyda gwydred o rhywbeth neis neu gwpaned o de. Cyn i ni ddechrau gyda'r Gwobrau, hoffwn gyflwyno Alan Mackey, pennaeth dysgu seiliedig ar waith i ddweud ychydig eiriau am y QSA. Noswaith dda i chi gyd. Mae'r QSA yn unigryw, Gonsortiwm y QSA o ddarparwyr y fforddiant sy'n cydweithio i ddatblygu rhagoriaeth mewn prentisiaethau a chefnogi unigolion i ddechrau ei gyrfa. Mae'n darparu 46 o lwybrau prentisiaeth sy'n cwmpasu 11 sector gwahanol gan gynnwys astudiaethau modurol, cyfryngau creadigol a digidol, gwasanaethau ariannol, iechyd a gofal cymdeithasol, rheoli a chwaraeon i enwi ond ychydig. Gweithio gyda mwy na 1,000 o gyflogwyr a thros 2,000 o brentisiaid yn y 12 mis diwethaf, yn y sectorau cyhoeddus a phreifat, o fusnesau bach leol i sefydliadau byd-eang mawr ledled Cymru a thu hwnt, gyda'r cyfraddau llwyddiant gorau yn y sector. Ennill Gwobrau Cenedlaethol, gyda'n prentisiaid yn ennill amrywiaeth o gystadlaethau a Gwobrau Sgiliau Diwydiant yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig. Mae'r rhain i gyd yn gyflawniadau gwych a dylai ein darparwyr a'n prentisiaid fod yn falch iawn. Mae heno am grŵp o unigolion arbennig iawn ac rydym yma i ddathlu eu llwyddiant a'u cyflawniadau. Felly, heb oedi pellach, byddaf yn trosglwyddo nôl i Ros i gyflwyno Gwobrau heno. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Alan. Rydym am ddechrau heno gyda'n Gwobrau sector gan ddathlu prentisiaid sydd wedi cyflawni yn ei maes ar draws y sector cyflogaeth. Mae ein gwobr gyntaf heno ar gyfer y prentis atgyweirio corff cerbydau y flwyddyn, ac mae'r wobr yn mynd i Thomas Venn. Mae Thomas yn aelod gwerthfawr o staff ffod ddôn ac fe brofodd yn gyflym fod ei sgiliau uwchlaw a thu hwnt i'r hyn a ddisgwyliwyd ganddo. Gall Thomas gadw i fyny gyda'r uwch dechnegwyr, mae ganddo record bresenoldeb rhagorol ac mae'n rhoi 100% bob tro. Mae'r wobr nesaf ar gyfer atgyweirio cerbydau modurol trwm ar enillydd yw Gwobrau Camacho. Dywedodd cyflogwr Gwobrau ei bod yn eithriadol o ddiolchgar ac yn falch o gael prentis mor weithgar a brwdfrydig i ddysgu a Gwobrau. O'i amser burnes yn Cey Holage, mae'n amlwg bod ganddo ddyfodol disglair iawn o'i flaen. Mae ein gwobr fodurol derfynol ar gyfer atgyweirio cerbydau ysgafn ar enillydd yw Harries. Mae Ethan wedi rhagori hyd yn oed ar y disgwyliadau uchaf dros 12 mis diwethaf ei gyflogaeth. Mae ei gyflogwr Euro Performance yn ei ddisgrifio fel y prentis gorau erioed. Nid yw'n cael ei ddrysu gan yr holl dasgau mecanyddol a thrydanol sy'n cael ei gosod iddo ac mae ganddo awydd gwirioneddol i lwyddo. Nesaf, mae'n bleser gen i gyflwyno'r wobr gweinyddu busnes. Yr enillydd yw Kerry Thomas. Mae gan Kerry agwedd anhygoel tuag at ei gwaith ac mae'n frwdfrydig yn ei hymagwedd yn Senedd Cymru. Mae safon uchel i waith Kerry bob amser ac mae wedi ymgartrefu'n gyflym yn ei rôl newydd yn y tîm cyllid. Mae'r wobr nesaf ar gyfer prentis adeiladu'r flwyddyn ac mae'r wobr yn mynd i Leah Emery. Mae Leah yn fyfyriwr enghreifftiol sydd â chymhelliant i fynd i'r afael ag unrhyw her sy'n codi yn y gwaith ac o fewn ei hastudiaethau academaidd. Mae Leah yn cynhyrchu gwaith o safon uchel iawn ac mae ar y trywydd iawn i ennill y graddau uchaf drwy gydol i modiwlau. Gan symud ymlaen, mae'r wobr nesaf ar gyfer y diwydiannau creadigol a'r enillydd yw Miriam Barker.
Mae Miriam yn hyrwyddwr amrywiaeth wedi ymrwymo i estyn allan at y rhai ar ymylon ein cymdeithas a sicrhau bod ei lleisiau'n cael ei clywed. Mae Miriam yn cael ei disgrifio gan ei chyflogwr fel Tour de Force ac mae wedi cael sylw yn y newyddion cenedlaethol gyda nifer o'i herthyglau wedi ei gyhoeddi ar wefan BBC News. Mae ein gwobr nesaf ar gyfer electro-dechnegol ar enillydd yw Logan Quantock. Yn enillydd tair gwobr a gyhoeddwyd ynghylchgrawn Professional Electrician, mae Logan yn brentis ardderchog gydag awydd i ddysgu a phenderfyniad i lwyddo. Mae'n fedrus iawn a gellir ymddiried ynddo i arwain ei brosiectau bach ei hun yn y gwaith. Mae ei gyflogwr yn ei ddisgrifio fel un o'r prentisiaid gorau maen nhw wedi cael y pleser o weithio gyda nhw erioed. Mae'r wobr nesaf ar gyfer peirianneg. Ar enillydd yw Rhys Davies. Cwblhaodd Rhys ei NVQ mewn peirianneg i safon uchel iawn a symudodd ymlaen i'r HNC mewn peirianneg fecanyddol. Mae'n aelod ymroddedig a gwerthfawr o'r tîm yn General Dynamics sy'n bwrw ymlaen a'i waith yn llawn ac sy'n siŵr o lwyddo yn y sector. Mae enillydd y wobr nesaf wedi rhagori yn y gwasanaethau ariannol. Ar enillydd yw Rhys Daw. Mae Rhys wedi dangos yr ymroddiad a'r ymrwymiad mwyaf i'w brentisiaeth o'r cychwyn cyntaf gan gwblhau'r holl waith ar amser a rhagori ar ofynion lefel 2. Gwnaeth gais llwyddiannus am rôl newydd yn y tîm dadansoddi risg a ddechreuodd yn gynharach eleni tra'n parhau yn ymrwymedig i orffen ei brentisiaeth. Mae'r wobr nesaf ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol ar enillydd yw Anthony Roberts. Rhagorodd Anthony wrth gwblhau ei gymhwyster craidd gyda sgorau uchel iawn. Mae ganddo wybodaeth a sgiliau rhagorol a gall roi'r rhain ar waith. Ar hyn o bryd mae Anthony mewn rôl dros dro fel uwch weithiwr cymorth. Mae'n parhau fanteisio ar ddysgu a datblygu ac mae'n rhannu arfer gorau gyda chydweithwyr eraill. Mae ein gwobr nesaf ar gyfer tyga ech. Ar enillydd yw Lauren Martin. Cwblhaodd Lauren y brentisiaeth o fewn 12 mis ac roedd yn selog ac yn frwdfrydig o'r dechrau. Roedd Lauren yn ymroddedig iawn i'w hastudiaethau a'i gwaith. Ers cwblhau'r brentisiaeth, mae Lauren yn datblygu ei sgiliau rheoli o fewn ei sefydliad. Mae'r wobr nesaf ar gyfer rheoli. Ar enillydd yw Jessica Peterson. Mae Jess yn rhagweithiol ac yn awyddus i ddysgu. Mae wedi gweithio'n galed i ddatblygu sgiliau Cymraeg sgyrsiol wrth astudio ac mae ganddi wybodaeth wych am bolisi iaith Gymraeg. Mae Jess wedi symud ymlaen o lefel 3 i gwblhau lefel 4 ac mae bellach yn astudio lefel 5 ar gyfer ei chymhwyster sylfaen. A'r categori nesaf yw plymio. Enillydd y wobr plymio yw Owain Jones. Mae Owain yn ddysgwr hyderus gwybodus a disglair sydd ar y trywydd iawn i symud ymlaen i lefel 3. Mae Owain yn unigolyn eiddfed a chydwybodol sydd tu allan i'w astudiaethau yn treulio amser yn gwirfoddoli ar fferm gymunedol leol sy'n cefnogi oedolion ac anableddau dysgu. Mae'r wobr nesaf ar gyfer chwaraeon. Enillydd y wobr chwaraeon yw Eli King. Mae Eli yn fodel rôl i aelodau Academi CCFC fel capten y tîm dan ddeunaw arweiniodd y tîm i'w drydedd fuddigoliaeth yng nghwpan ieuenctid FA. Mae Eli wedi gweithio'n galed i ennill ei gymhwyster lefel 3 ar lefel rhagoriaeth ac wedi cwblhau ei fathodyn hyfforddi lefel 2 yn llwyddiannus. Mae ein gwobr sector ola heno ar gyfer rheolaeth ganaliadwy ar adnoddau. Ar enillydd yw Jamie Morgan. Mae Jamie wedi goresgyn llawer o rwystrau i lwyddo yn ei brentisiaeth. Mae'n weithgar yn ymroddedig ac yn rhywun sy'n ymrwymo'n llwyr i'w ymdrechion. Mae'n glod i'r diwydiant ac mae'n siŵr o fod yn llwyddiant mawr. Daw hynny a'n gwobrau sector i ben am heno, llongyfarchiadau i'r holl enillwyr gwobrau. Caiff eich gwobr ei hanfon at o'ch gartref ymhen ychydig wythnosau. Cofiwch rannu llun a'n tagio ni gyda'ch gwobrau a'ch dathliadau gan ddefnyddio'r hashnod QSA Awards 2021. Rydym nawr yn symud ymlaen i'n gwobrau traws sector gan ddechrau gyda'r wobr prentis uwch ac enillydd y wobr hon yw Delyth Lewis. Mae Delyth, rheolwr Senedd Ieuenctid Cymru, wedi bod yn rhan anatod o sefydlu Senedd Ieuenctid Gyntaf Cymru gan gydweithio a sefydliadau i gefnogi 60 o aelodau ieuenctid yn ei gwaith. Enillodd Delyth y wobr angerdd yng Nghynllun Cydnabyddiaeth Senedd Cymru a chwblhaodd ei phrentisiaeth uwch mewn rheolaeth yn llwyddiannus i safon uchel iawn. Mae'r wobr nesaf ar gyfer prentis iau'r flwyddyn. Yr enillydd yw Jacob Wyatt. O'r cychwyn cyntaf, ymgysylltodd Jacob yn llawn ym mhob agwedd ar y rhaglen. Cwblhaodd Jacob ei raglen prentisiaeth iau a tygau mathemateg a Saesneg yn llwyddiannus ac mae bellach wedi symud ymlaen i gwrs gwaith coed o 1 ar 15 ac yn canolbwyntio ar gyflawni gyrfa lwyddiannus yn y diwydiant adeiladu.
Braf nawr yw cael cyflwyno'r wobr model rôl sy'n cael ei dyfarnu i gyn prentisiaid sy'n gosod esiampl gadarnhaol yn y gweithle i brentisiaid y presennol a'r dyfodol yn elu atynt. Yn ennill gwobr gyntaf model rôl y flwyddyn mae Pooja Chaya. Cwblhaodd Pooja ei phrentisiaeth gweinyddu busnes gyda Deloitte yn 2020 gan symud i Gaerdydd i ddechrau ei hastudiaethau yn 2 ar 15 oed yn unig. Roedd Pooja yn weithgar iawn yn cefnogi ei chydweithwyr a phrentisiaid newydd ac fe'i dyrchafwyd yn Deloitte pan gwblhaodd ei phrentisiaeth. Erbyn hyn mae Pooja yn gweithredu fel mentor i'r genhedlaeth nesaf. Mae ail wobr model rôl y flwyddyn yn mynd i Nasim Geslad. Symudodd Nasim ymlaen yn gyflym ar ôl cwblhau ei brentisiaeth drydanol o weithio i fusnes bach ei dad i weithio i gontractwyr mawr ar safleoedd cymleth. Mae Nasim bellach wedi gadael ei gyflogwr ac wedi ffurfio ei gwmni ei hun, Amrock Electrical, lle mae wedi recriwtio a hyfforddi prentis drydanol i ddilyn yn ei ôl troed. Mae Nasim yn gosod esiampl anhygoel i brentisiaid y dyfodol ac mae wedi cyflawni cymaint yn ddim ond 40 oed. Y wobr olaf yn yr adran hon yw Gwobrau ymarferydd dysgu seiliedig ar waith y flwyddyn sy'n mynd i unigolion sydd wedi mynd gam ymhellach i gefnogi prentisiaid ac sydd wedi gwneud cyfraniad eithriadol i'r sector. Enillydd cyntaf gwobr ymarferydd dysgu seiliedig ar waith y flwyddyn yw Lydia Harries. Mae Lydia wedi gweithio i JGR Training ers 10 mlynedd gan weithio i ffordd i fyny o asesydd i reolwr cydymffurfio i reolwr ei hadran. Mae gwybodaeth Lydia yn helaeth. Mae bob amser yn gefnogol i'w dysgwyr ac yn awyddus i ymgymryd y heriau newydd fel rheoli darpariaeth sgiliau hanfodol ar ran y sefydliad. Mae Lydia yn parhau i osod esiampl wych i brentisiaid a chydweithwyr drwy weithio tuag at ei diploma lefel 4 ILM. Mae'r ail o'n gwobrau ymarferydd dysgu seiliedig ar waith y flwyddyn yn mynd i Helen Kingman. Mae Helen yn glod i'r tîm dysgu seiliedig ar waith. Mae wedi lliwio ei dysgwyr yn arbenigol drwy'r cyfnod pontio i weithio o bell ac mae'n ymateb i heriau gyda gwydnwch gan feddwl am ffyrdd arloesol o oresgyn problemau ac anfanteision. Mae bydd mwyaf a lles gorau ei dysgwyr yn ganolog i Helen drwy'r amser ac mae'n mynd tu hwnt i hynny i gynnig gofal bugeiliol i'w myfyrwyr. Rydym nawr yn symud ymlaen i'r gwobrau cyflogwyr. Mae'r QSA yn gweithio gyda rhwydwaith enfawr o fwy na 1000 o fusnesau a chyflogwyr a hoffai fanteisio ar y cyfle hwn i gydnabod rhai o'r rheini am eu hymrwymiad tragorol i ddysgu seiliedig ar waith. Mae'r cyntaf o'n gwobrau cyflogwyr yn mynd i CMB Engineering. Mae CMB Engineering yn angerddol am addysg ei prentisiaid ac yn rhagweithiol wrth ddatblygu ei sgiliau ymarferol. Yn ddiweddar, buddsoddodd CMB mewn gweithdy o radd flaenaf i alluogi prentisiaid i weithio gyda chrefftwyr profiadol. Mae nhw'n angerddol am gefnogi iechyd meddwl yn y gweithle, gyda staff yn teithio i safleoedd adeiladu i siarad â phrentisiaid a'i cydweithwyr am eu iechyd meddwl a'i cefnogi gydag unrhyw bryderon. Mae'r wobr nesaf i gyflogwyr yn mynd i Senedd Cymru. Mae Senedd Cymru yn ymrwymo i gymorth eithriadol i brentisiaid gan ddarparu mentoriaid o amrywiaeth o swyddi o fewn y sefydliad. Mae prentisiaid yn derbyn dosbarthiadau Cymraeg wythnosol ac maen nhw'n cael eu cefnogi drwy weithdai ac adborth rheolaidd. Mwyn pwysleisio ymhellach eu hymrwymiad i ddarparu prentisiaethau, anogwyd staff i gofrestru ar gyrsiau i gefnogi eu dilyniant gyrfa, gan ddangos eu hymrwymiad i ddysgu a datblygu. Llon gyfarchiadau i enillwyr ein gwobrau cyflogwyr a diolch am y gwaith rhagorol rydych chi'n parhau i wneud i gefnogi prentisiaid. Nawr am ein gwobr olaf ar gyfer heno, Prentis y Flwyddyn QSA. Dewiswyd enillydd y wobr hon o blith holl enillwyr y categoriau blaenorol ac mae'n cael ei dyfarnu i brentis y mae ei gyflawniadau yn adlewyrchu gwerthoedd y QSA orau, boed hynny drwy gyflawniad, agwedd neu ddilyniant, a does ganddyn nhw ddim syniad eu bod nhw wedi cael ei dewis. Surprise braf i rywun. Ac i gyflwyno'r wobr hon, dyma gadeirydd grŵp coleg Cardiff ar Fro, Geraint Evans. Noswaith dda i chi gyd. Mae'r unigolyn yma wedi rhagori yn ei sector gan roi llais i'r rhai sydd wedi cael ei gwthio i'r cyrion gan gymdeithas, sefyll dros amrywiaeth a thynnu sylw at gydraddoldeb ac anghyfiawnder i fod yn gatalydd ar gyfer newid. Mae wedi rhoi llawer o'i hamser ei hun ac wedi aberthu mwyn sicrhau bod y gwirionedd yn cael ei rannu bydd eraill. Mae'n bleser mawr gen i gyhoeddi mae Prentis y Flwyddyn QSA 2021 yw Miriam Barker. Diolch Geraint a llongyfarchiadau gresog i Miriam. Wel, dyna ni ar gyfer Gwobrau Prentisiaeth QSA eleni.
Peidiwch ag anghofio rhannu eich lluniau, eich safbwyntiau a llongyfarchiadau gydag enillwyr ein Gwobrau ar y cyfryngau cymdeithasol, gan ein tagio yn eich postiadau gan ddefnyddio hashnod QSA Awards 2021. Gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau eich noson i bod yn un eitha gwahanol. Croesi bysedd cawn ni gyfarfod unwaith eto yn yr atrium flwyddyn nesaf. Diolch am ymuno ni ar gyfer Gwobrau QSA a llongyfarchiadau mawr eto i'r holl enillwyr.